Khulumkha. 2024 ni 26 January sal Lukuraida salno rwgwi joto Tripura hasteni lukurokno ani kha kaham tei hambai yapharo. Chini hatorni bagwi tinini sal belai khe nangkukmani sal. O salono Bharatni Songbidan chengjakmani bisingtwi joto Bharatni lukurokni bagwi homan baksa tei bayap chari man kubui tei yokmung uansukmungni swmai twi Bharat kaisa sarbobhum lukosong raida rwkjak luko phan hwnwi sakni sinimung rwo. Lukuraida salno rwgwi joto Tripura hasteni lukurokno ani kha kaham yapharo. O salno Bharatni Songbidan chengjakmani, jani bisingtwi joto Bharatni lukurokni bagwi homan baksa tei bayap chari man kubui tei yokmung rwnani swmai twi Bharat kaisa sarbobhum lukusong raida rwkjak lukophan hwnwi sakni sinimung rwo. Chini twiphangsongni langmarokno rwgwi kha bacharwi mano tei joto Tripurani hamkrai samung tangnani bagwi ang kobokmung narogo. Tripurano kaisa phekjaknai kwrwi hasteo swlaina nangnai. Omor kasukya chwrairokno kaimani mwthakna nangnai. Walaimung achai rwnai patimungrogo luku bosongo kasuna nangnai tei hasteno plastic kwrwi khwlaina nangnai. Hasteo haktorni borom khwlai tisanao joto lukurok bwskang aguk phaina nangnai. Haste chikonsa phano chini haste hukumu, laibumani gwrwng, rwbai kwrwng tei rwchapmungni amchaio kwbangma kotor kotor haste bai baksa khwlai agukjak thaio tongo. Kwbangma rwbai kwrwng song hayung bermo sinimung ajikha. SD Barman, RD Barman, Rima, Kalyan Deb hai kwbangma lukurok jotoni sinimung manjak. Thwngmungni amchaibo kwbangma lukurok kuchuk yakhiluo kasajak tei haste haphang haktor tei phatar haktor bermo sinimung ajinani bagwi chubachu rwi tongo. Thwngkwrwngrok haphangni o chubachuno samungo phwnangwi bwskang agukna nangnai. Chini hasteo je dalni music college tei institution rok tongma hai kwbangma hasteo kwrwi. Obo hai jerok rwchapmungo sinimung ajikha, boro UPSC amchukmung rogo kaham manmari mankha. Juda juda bwkhaktwi Tripura North East ni gateway swlaijaknai. Tripura tabuk kaisa education hub tei health hub o swlaijakha. Chattogram seaport chengjakhe chini haste kaisa logistic hub o swlaijaknai. Aboni bwkhak nahai kendro haphang sara bachi kwtal petrol bunk khwlai rwkha tei candidate rokni mungbo final khwlaijakha. Sara bachi petrol bunk taklai bisiono chengjaknai. O luajimungni bisingtwi 2000 hai lukurok samung thai mannai. Chwng obo hai kwbangma samung bwtang yago nakha. Tini ang bathong khwlai haste haphangni naimani tei kaham manmarino khursana muchungo. Juda juda jwngjal tongmani bisingtwibo haste haphang obo hai kwbangma luajimung romkha. Jerok Tripurano kaisa khurumpui sakchukjak tei hamchajak haste khwlai tisanao chubanai. Tripurao kwbangno hamkraini lama tongo, jerok samungo phwnangna nangnai. Jani bisingtwi haste hamkraini yakhilio kasai mannai. Jotoni slai khurchajaknai wngkha ST, SC tei OBC rokni bagwi kwbangma samung bwtang tongo. Haphang jonojatirokni hukumu tei boromno mwthang narwknao kha kubui bai samung tangwi tongo. Jonojatirok je thaio tongo, aro borokni naimwthango laibumani gwrwng tei customary law yasi kaijaknai samung tangkha. Jonojatirokno sakhamni sep rwnani naimungo haphang yapri romjak. Kami amchaio tongnai jotoni bagwi magwnang gas rwjakha. Post graduation jora bwrwirokno porinani bagwi magwnang rwng swrwngmungni sep thiti khwlai rwjakha. Nirman samung tangnairokni bagwi kwbangma samung bwtang chengjak tongo. O samung bwtangrokno obo hai khe samungo bokjagwi tongkha je tumung borok bwrwi eba chwlarokni bagwi samung tangkhe borokni bihik song o samung bwtangni bising khopjaknai. Abono karwi borokni sajwkni kaijaknani bagwi haphang 50,000 rang rwo. Obo haino chwrai achai phuruni chubachuni bagwi 8,000, borokni bwsarokni school fee ni bagwi 4000 rwjago. Uansukmaya patimungrokni bagwi langma ari khe rang 2 lakh ni simi 4 lakh, patimungo sak dera khe 3000 tei nukhungni chakra thwikhe kwthwini samung tangnani bagwi 10,000 ni chubachu rwjago. O haphang achai phuruni simi thwima jora jotoni bagwi mungsa mungsa samung bwtang samungo bowi tongo. Ang norokno o joto samung bwtangni sep yachakna bagwi kobokjao. Joto hangkor amchaiono baithang baithangni swnammungno rwgwi mung kwchwng wngjak. Chini khlaithai wngkha a manwi khwnwirokni hamkraio luajimung romnani. Kokborok kokni hamkraio kaisa haste beremni motha khajakha. Chwng Chakma script, Kuki, Mizo, Garo, Halam kokni hamkraiobo nangmani luajimung romkha. A naikhungo kaisa nangmani directorate achuk rwjakha. CBSE syllabus o Kokborok kokno khopjakha. Dalongrokni kaisa ST sub group khlai chongnani bagwi kendro haphang kaisa kerong swnamkha. Chwng hostel o tongnai swrwngnai swrwngnaijwkrokno laptop, bijap, notebook, school bag tei swrwngnaijwkrokno sanitary pad rwui tongo. Jero patta jaga mankha, borokno chwng record rwkha. Lembusora o Tribal Research and Cultural Institution ni bagwi kaisa nok kotor tangjagwi tongo. Tinino o kwthar salo ang chini joto naimwthang bodol, haste tei kendroni para military rokni thani ang hambai yapharna muchungo, jerok chini haktoni ha, twiyung tei nokha ario naikolwi tongnairokno tei abo haino haktoni bisingo naimwthangni samungo kha baksa tei thansa khe samung khlai tongnairokno. Chini hasteni sikla siklirok mokol kaijak thothok khe naimwthango mung swikha. Kendro haphang North East ni siklarokni saka saktharwi phan boksijak tei o amchaini siklarokno o sep nawi Indian Army, Navy, Air Force hai naimwthang bodolo hapnani bagwi kobokjao. Haktoni joto amchaini hamkraini bisingtwino haktoni hamkrai wngwi mannai. Bharat haphang haktoni juda juda amchai bai baksa Tripura no khobwi North East ni dati khwlai hamsamung tei hamkraini saka saktharwi phan boksinjak. Tripurani lukurok mantangni bagwi hukbarni saka bachajak. Luku bangmario rao 70% ni kwbang lukurok hukbarni samung bai kwrwngjak. Hasteni hukbar khlainairokni ajimung kusungnwi khlainani naimungno haste haphang hukbar khlaithani uansugwi hamkraini saka saktharjak. Mai khlaimung tei mai erinani naimungo Mukhyamantri Integrated Crop Management Program samungo bokjakha. 132 lokho acre jagao o samung bwtang bokjagwi tongo. 3000 hukbar khlainairokni thani chubamung gwnang rang bai 4.5 metric ton maichwlwi paijakha. Boni bisingtwi 9 koti hukbar khlainairokni account o rwjakha. Jotoi 14,000 Kisan Credit Card bokjakha tei kubuljak o rang 95 koti lakai rwjakha. Jerok tabukbo o samung bwtangni bising khopjakyakho, borok jotono o samung bwtangni bising khopna bagwi nok thwgwi KCC tang bwtang chengjakha. Pradhan Mantri Phasal Bima Yojana ni bisingtwi 3 lokho hukbar khlainairokni jaga bimani bising khopjakha. Tripura o beraikhiri amchaini hamkrai wngwi mano. Oro beraikhiri amchaini juda juda thai tongo, jerokni tabukbo hamkrai wngyakho. Aborokno samungo phwnangnani naimungo haste haphang porjoton niti swnamkha. Tripurani khursajaknai beraikhiri thairogo Swadesh Darshan samung bwtango bekhrepni hamkrai samung tangjagwi tongo. Prasad samung bwtango Udaipurni Ama Tripura Sundari mwtai nokni hamkraio samung tangjagwi tongo. Beraikhiri naikhung Dumbur Twikhor, Sobimura tei Jompui Hills o para motoring, paragliding, water scooter, water ski, zorbing, banana boat, hot air balloon, akhoro adventure tourism chengsajakha. Beraikhiri naikhungo Dumbur Narikol Kunjo o beraikhiri hamjaknairokni bagwi kaisa helipad swnamkha tei helicopter ni service chengkha. Beraikhiri amchaini hamkraio tei Tripurani lukurokni kha sramung sep khlai Rwnao Ujjayanta Prasad ni bwskango Weekend Tourist Hub chengjakha. Tripura no swnamung tei baniyani amchaio kaisa khatungjak thai khlai tisanao haste haphang chaitogwi tongo. Tinini o kwthar jorao phaidi jotono swmai tanglaiyanw lukubosongni joto remni bising tongkwchang tei bayapsari bojak tongkor swnam tisanao tei kaisa khurumpui tei kwchwng haste khlai tisanao chwng yak bai yak romwi samung tanglaiyanw. Dhonnobad, hambai, Jai Hind.